Suwerek de hetê dernega Sîya-Der ra pey nomeyê Eger Sêwirî Bihuyê Heme Dinya Huyena yew kampanya dîye destpêkerdiş. Qaymeqamî û Beledîyeya Suwerek zî destek da ena kampanya. Dernek çarçiweya ena kampanya de 600 sêwir rê yardim kerd. Îtya qezaya Siwerek de yew karcayê kincon o. Qaymeqam û selahîyetkarê bînî îtya de semedê yew çîyo zaf xeyrin omey yew ca. Semedê sêwiron rê kincon guretiş. Siwerek de hetê dernega Sîya-Der ra semedê sêwiron pey nomeyê Eger Sêwirî Biwîyê Heme Dinya Wîyena yew kampanyaya yardim dîya destpêkerdiş. Sûk de dernega ma esta. Dernega ma Siwerek Yardımlaşma Derneği. Nameyê cin o kilm Sîyar-Der. Ewro qeçê ma yê sêkurî wa nêqefilîyê, wa ci rê serd nêbo wexto ke şinê mekteb. Qandê coya ma Sîyar-Der olarak ma no kampanya başlatmış ke. Çarçeweya program de kişta qaymeqamî û beledîyeya Siwerek de tayn xeyrwazî zî yardim kerdî û 600 qij rê kincî gêrîyayê. Qijî îtya de pîya keyeno xwu kincî vîjnayê û girotê. Yew esayîşo rind zî mîyonê pueton de rakotî yew gerguş ra oncîya. Goreyê malumatonê dernek pawîyeno kî faalîyetê hinayînî her serr bivirazîyê.